واكتب لكل القلوب واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكفي هذا المؤذي يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين والرجال واغفر لأحسن الختام إذا جنى الانصراف وحنى حل الحمام وزاد رشح الجبين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج عنا الصلاه والسلام على شفيع لنا وعلى نعم الكرام والصحب والتابعين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين واجعل وشيخ الحضره عشاننا نظره بك يا الله يحضنهم الله نهدي بحمد الله ونستمد بالله بك يا اهل الله نفس حول الله شامل يصلح لنا العاجل في الحال والاجل والكل فضل الله وبعد جاء نظر من الشريف الضخم عن الجمال الفخم حبيبنا في الله الطالب المعطى المخبر الصبر مطهر الاسرار سبيل اهل الله الباند القدوة الساند الصفوة إيمانهم شهوة إلا لذكر الله الإمام الفخر أعني رفيع البدر كالشمس لك البدر يرضي لخلق الله بكر بن سالم هو حتف للظالم الفاجر الغاشم يهلك بأمر الله يجل مالك إن كان به واثق يلحقه بالسابق هذا بفضل الله لما بلغ العمل فعشف من نجد وقال لعل سعد يأتي بجود الله والعبد ذا الجاني كثير عصياني كثير طغياني كم خالف امر الله عسى بحق اليوم الحق في اليوم ما جرى من لوم يغفر بجاه الله لأنه حائر وقلبه طائر ولا له ناصر إلا عباد الله يا سيدي غار في الحال مدارة ما في الكبد مارة الله الله قوموا معي قوما هد الذي روما كل مدى نوما يجري بعون الله كفى ما بي جاء لأصوابي في الحال يا أحبابي فإنكم بالله كونوا لنا نصرى بالسيف والقدرة وكل ما نطرح وشوش لله هيا بكم هيا للدين والدنيا حيا بكم حيا بنصر الله يذكره جبرائيل ايضا وميكائيل فانه قتل في الوقت جاء الله مصطفى الطاهر والمرتضى الناصر وابناه الباقر والكل حزب الله
نذر بجاه الله حسبي بهم حسبي هم صفوة ربي في الفضل والقرب والكل شيء لله. العذراء سالنا نذر بجاه الله وصلي وسلم دوم على النبي المحبوب به يحسن المطلوب اجمع بفضل الله. العذراء سالنا نذر بجاه الله يا طابع يا طابع يا طابع من الفاتحة يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة يا أهل القلوب العالمة بل قوموا بهم يا أهل القلوب العالمة يا أهل العقول الزالمة وأهل القلوب العالمة يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة قوموا بهم عالمة بالدين يا جالمة يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة المنتهى قد قال أرباب النهى يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة فإليك المنتهى قد قال أرباب النهى يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة يا الله يا الله يا دعوة عجيبة تامة يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة يا الله يا الله يا دعوة عجيبة تامة يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة يا ربي ما معنى عمل قدس يا ربنا يا ربنا قل بنا واغفر لنا. يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة واختم بخير عندنا إياك يوم القيامة. يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة والموت عن ذريب كل له منه نصيب. يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة كان جان أو نصيب له أو مصيبة يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة إذا كنت أتوب وغسلوا وكفروا يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة وضيعوا وأرحلوا وفي الطريق قامة يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة يا ربي قل لي يا معيني يا رجاعة الجليل يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة وابني معي باليقين من قبل نوم النائمة يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة دنيانا معي للنقر وإنما للمبات يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة أغفر وعمم بالنظر ولا تكن كالجائمة يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة ما معنى عمل وكسبنا كل الزمان يا الله يا الله يا الله بوصف لكن الخاتمة ما فيك عمل تحيي العظام الرامة يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة وكان حين الانتقال والعمر ولا في قرآن يا الله يا الله يا الله لكن أن يوجد الجلال بجاهه والفاطمة يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة حكم بوصف الخاتمة يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة بجاه يا الله يا الله يا الله بوصف الخاتمة يا الله يا الله بوصف الخاتمة والقبول الفاتحة بسم الله الرحمن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين
والآل والصحب والتابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسائر عباده الصالحين أن الله يعني درجات في الجنة وما يحمينا عن ميته ومجدنا مدده ويعيد علينا مباركاته وأسراره وأنواره ومحاسن في الدين والدنيا والآخرة ويدخلنا في شفاعته ويرزقنا معرفته ويتقبل عنا في خير الخلق والمعافيه بين عمر الجنه في محمد نجم الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الفاتحه الى روح سيد الوكيل ومن محمد عليه معه والى ارواح جميع ساداتنا من ارواح سيدنا محمد سيدنا علي سيدنا علي خلفته سيدنا محمد طائف المقبال سيدنا علي والد الوكيل سيدنا رفيع المسلمين سيدنا الوكيل المجدد محمد بن علي تعالى الى ارواح جميع ساداتنا والبقي المقدم محمد بن علي تعالى وزاد بنا علي وعلي ابن الوليد واخوانه علي عامر الوليد وابنه احمد وعلي وعبد الله ابن علي ابن الوليد سيدنا الوليد سيدنا محمد بن علي بن جميلة سيدنا عبد الرحمن بن واخوانه يا أبي بكر سكران شيخ عمر المختار واخوانه شيخ علي شيخ عبد الله واولاده ببكر العدلي واخوانه شيخ علي بن ابي بكر وابنه عبد الرحمن بن علي وابنه احمد بن شهاب الدين شيخ محمد جمال الله محمد السعيدي بن ابو بكر بن عبد الله الجميل محمد بن عبد الله سيدنا شيخ ابو بكر الثاني سيدنا عمر بن عبد الرحمن بن سيدنا عمر بن عبد الرحمن عطار حبيب عبد الله بن علي حداد والحبيب أحمد بن زيد الحبيب والحبيب والحبيب عبد الرحمن بن عبد الله الزبيدي والحبيب عامر بن عمر سيدنا حبيب الله بن علي بن الحجاج سيدنا عبد الله أحمد بن محمد سيدنا أبو بكر بن عبد الله عطار سيدنا علي بن محمد الحبيب والحبيب عبد الله بن جابر والحبيب أحمد بن يوسف والحبيب عبد الرحمن بن كوفي ورضي العالمين آمين علي وابنه عبد الله بن علي والحبيب سعيد والحبيب عبد الله بن الكافرين والحبيب علي بن عبد الله الكافرين والحبيب محمد بن علي والحبيب محمد بن علي بن جميل
وتم إبراهيم محمد بن علي بن الجميل وربي محمد بن أحمد بن بجميع سعادتنا وسعادة ما جاء في ربنا والبيع وفي وفي في هذه عبد الله بن احمد الزوجة ما يكون الجميع وعن الرجال البعيد بجميع هذه الرجال البعيد والدينا والد الحافظين أولادنا والدنا معلمينا وكاتب الخبر ووالديه وجميع أمات المسلمين إن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعطي درجات الجنة يذكر لهم الجنة بخير الموت المعافية وإلى حمد النبي صلى الله عليه وسلم الفاتح الفاتحة لأصحاب القهوة والبخور والطعام ومن جاء منه أو طلنا منه ومن كان سببا لهذا الجمع اليتيم والغراء والمتبعين الله يقول نضع جميع أحوالهم ويكونوا في عونهم ويتقبل منهم ووالديه وجميع المسلمين ويجمع قلوبنا على التقوى ويحفظنا واياهم مع اللطف والعافيه دائما بالمعافيه الى حقبه النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحه. الفاتحة مباركة الحضور الكريمة وتنجح أنا غير الإسلام. الفضائل الإمام والأمة والراعي والرعية ويتفرج على المسلمين برحمة هنيئة مريئة نافعة ويطرح في خير البركة ويعجل بها ويسهل مطلوبنا ويحسن أخلاقنا ويوسع أرزاقنا من الحلال ويكفينا شر الفتن ما ظهر منها وبطن والخير. يدل أعمالنا بطاعته ومحبته ورضاه ويمن علينا بكمال محبته ومحبته به واتباع شريعته والاهتمام وبسبب الصالح. أن الله يؤتي كل سائل أين منكم سبلا ونقول ويهب لنا كل خير ويعاملنا مع ما له الخير ويمن علينا بكمال محبته ومحبته محمد واتباعه على باقينا ويمن على الجميع بكمال السابقة ومن الخاتمة عند الموت في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. من الله بهذه الفاتحة يا الله بأمر حاجتنا ما تعلم يا رب حاجة الدنيا من يسر حاجة الآخرة مغفرة وصلى الله على سيدنا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, di pagi hari yang mulia ini kita semua dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat afiat, dalam keadaan penuh kenikmatan yang tiada hentinya daripada Allah Subhanahu wa taala. Terutama diberinya kita kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dipanjangkan umur kita sehingga bisa masuk ke dalam bulan yang mulia dan bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dengan mengatakan, ala inna li rabbikum fi ayyami dahrikum lanafahat ala fata'arradu laha. Dikatakan, ketahuilah wahai kalian umat-umatku bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu di dalam bulan-bulannya, di dalam waktu-waktunya, di dalam hari-harinya mempunyai pemberian-pemberian khusus. Maka kalian wahai umat-umatku hadanglah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala tersebut. Kita sekarang berada di dalam bulan yang mana bulan tersebut adalah bulan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada kita bahwasanya Rajab syahri. Rajab adalah bulanku, bulan di mana aku akan memberi keutamaan, keistimewaan, ampunan bagi mereka hamba-hambaku yang minta pengampunan kepadaku. Maka bulan ini adalah salah satu daripada bulan yang telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Dikatakan, inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Ada 4 bulan yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bulan-bulan yang kita ketahui jumlahnya adalah 12. Tapi 4 bulan ini Allah Subhanahu wa taala mempunyai pandangan khusus kepada bulan-bulan tersebut. Apa dikatakan minha arba'atun hurum? Apa hal tersebut? Dikatakan Dzulqa'dah, kemudian Dzulhijjah, kemudian Muharram, dan kemudian yang satu adalah Rajab. Maka kita sekarang berada di dalam bulan Rajab, yang mana bulan ini adalah bulan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Fala tadlimu fihinna anfusakum, jangan pernah kalian berbuat zalim dan jangan pernah kalian mendolimi diri-diri kalian di dalam bulan-bulan tersebut. Terus di sini ulama mengatakan bagaimana apa yang dikatakan kita itu boleh kepada diri kita di dalam bulan-bulan seperti ini, yaitu ketika kita tidak mau mengamalkan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga melakukan apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah hakikat daripada orang tersebut boleh kepada dirinya. Kenapa dikatakan demikian? Yaitu dikatakan karena bulan ini adalah bulan di mana Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan amalan hambanya. Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan amalan hambanya, tapi hamba tersebut tidak mau berbuat kebaikan. Dikatakan, monggo sampean tambah di bulan ini istighfarmu, sampean tambah di bulan ini zikirmu, sampean tambah di bulan ini ngajimu, tapi orang tersebut tidak mau melakukan itu. Ya, ini dikatakan daripada salah satu tanda kezaliman seseorang kepada dirinya. Padahal Allah Subhanahu wa taala di dalam bulan ini itu ngobrol daripada ampunan-ampunannya. Sampai dikatakan hal min mustaghfir, hal min taib. Mana daripada kalian yang mempunyai dosa, mana daripada kalian yang mempunyai kesalahan, maka semuanya akan aku ampuni, kata Allah Subhanahu wa taala. Ya.
Kenapa sampai sedemikian rupa Rajab diatur oleh Allah Subhanahu wa taala? Dikarenakan ini adalah salah satu atau permulaan daripada bulan akhir. Kita ini sebentar lagi akan menghadapi dan akan memasuki bulan Ramadan. Yang mana bulan Ramadan tadi ini isinya adalah semua hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala. Rahmat, kemudian maghfirah, kemudian ridqun minan nar. Seluruh yang kita lakukan di dalam bulan Ramadan tadi itu semuanya akan diberi rahmat, maghfirah dan pembebasan kita daripada api neraka. Bahkan sampai dikatakan kita tidur di dalam bulan Ramadan kita mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini apakah bisa seseorang akan mendapatkan kemuliaan itu semua sebelum mereka melewati tahap-tahapnya? Makanya dikatakan di sini dan diajarkan oleh Nabi kita Muhammad SAW, yaitu di dalam doanya Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi kami di dalam bulan Rajab. Ya Allah, berkahi kami di dalam bulan Sya'ban, dan ya Allah, sampaikan kami untuk memasuki bulan Ramadan yang sangat mulia. Di sini dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Rajab syahri. Rajab ini adalah bulanku. Kalian kalau kepingin mensucikan diri, kalian kalau ingin membersihkan diri, ingin meminta ampunan kepadaku, maka silahkan datang kepadaku di dalam bulan-bulan seperti ini. Rajab syahri wa Sya'ban syahrul salat ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan dari bulan Sya'ban yang akan datang dikatakan adalah bulannya sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian yang terakhir dikatakan wa Ramadan syahrul ummati. Dan Ramadan nanti adalah bulannya umatku. Ulama di sini mengatakan Rajab syahri. Rajab adalah bulanku. Apa adalah bulanku? Yaitu dikatakan Rajab adalah syahrul zar'i. Ya, dikatakan Rajab adalah syahrul zar'i. Rajab ini adalah bulan menanam. Kalau kita kepingin mendapatkan kebaikan di dalam bulan Sya'ban, kepingin mendapatkan kebaikan di dalam bulan Ramadan, maka engkau harus menanam di dalam bulan Rajab. Kita tidak pernah menanam kebaikan, tidak pernah melakukan kebaikan apapun, dan kemudian kita tidak pernah menyiraminya nantinya di dalam bulan Sya'ban. Dan apakah dikatakan kita bisa panen di dalam bulan Ramadan? Kalau orang tidak pernah nandur, tidak pernah nyirami, terus kira-kira apa mungkin orang tersebut bisa panen? Dikatakan ini mustahil. Makanya kita itu dari dulu subhanallah ya, ulama-ulama kita itu kalau sudah masuk bulan Rajab, ini kayak mereka itu semua persiapan. Ya persiapan di masjid, sholat dan lain-lain semua mereka katakan terus itu suara itu kita dimanapun tempat. Dan memang ini yang diajarkan oleh Rasulullah SAW dan digaungkan oleh ulama-ulama kita, oleh guru-guru kita untuk supaya kita tahu apa kebesaran dan keagungan daripada bulan Rajab tersebut. Dan kalau kita mau menceritakan tentang masalah keutamaan di dalam bulan Rajab, itu sangat banyak sekali. Termasuk yaitu yang paling besar yaitu adalah kejadian Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, Nabi Muhammad kalau kita mau cerita ketika Hijriah mendapat macam cobaan daripada orang kafir Quraisy zaman dahulu. Kemudian Nabi mempunyai dua anak, yaitu dikatakan Sayyidatina Khadijah dan dikatakan pamannya itu adalah Abu Thalib. Ketika mereka berdua ini meninggal dunia, maka dikatakan hari tersebut, tahun tersebut adalah tahun yang paling menyedihkan Nabi Muhammad SAW. Kemudian dari sana Nabi Muhammad diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi perjalanan Isra Mi'raj ini juga kalau mau kita bahas panjang. Di sini dikatakan adalah perjalanan hiburan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi sedih, kasihnya sedih,
Di situ oleh Allah Subhanahu wa taala dihibur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan perjalanan yang dikatakan Isra wal Mi'raj. Dan yang terjadi di dalam Isra wal Mi'raj, kisah yang sangat panjang pula yang menjelaskan semua tentang apa yang terjadi dalam kehidupan kita sekarang. Sampai daripada macam-macam orang-orang yang mendapatkan siksa-siksa di dalam kubur. Di situ semua diperlihatkan satu persatu oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di situ dijelaskan Nabi Muhammad bertanya kepada malaikat Jibril, siapa mereka ya Jibril? Yang telah aku lihat Allah Subhanahu wa taala persatu dijelaskan oleh siapa mereka. Disitulah makanya Nabi ketika berbumi lagi, Nabi itu mewanti-wanti dikatakan kita sudah tidak ada dikatakan oleh Al-Quran faja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Telah datang seorang nabi kepada kalian yang mana azizun 'alaihi ma 'anittum, yang mana nabi tersebut akan merasa sedih sesuatu apapun iman kalian. Jadi kalau kita ini Nabi Muhammad SAW sampai sumpah, ya, sampai ini sumpah, sampai merasa bisa dan takut dengan itu pun semuanya dipikirkan oleh Nabi Muhammad SAW. Ya. Ketika Nabi Muhammad akan dijabut oleh malaikat Israel, dahulu ketika akan dicabut nyawa oleh malaikat Israel, itu Nabi Muhammad mengatakan kepada Israel, ya Israel, Allah Subhanahu wa taala mati bin ba'di ya Israel. Jadi Allah Subhanahu wa taala Nabi Muhammad memerintahkan malaikat Israel turun ke bumi, tapi Nabi Muhammad SAW dan kemudian sampaikan salamku kepada Nabi Muhammad. Dan kemudian ketika engkau menemui Nabi Muhammad, katakan bahwasanya aku Subhanahu wa taala rindu kepadanya. Terus apa yang harus aku lakukan ya Allah, kata malaikat. Di situ katakan kamu kepada Muhammad. Kalau Muhammad berkehendak untuk cabutnya, cabut. Tapi Muhammad tidak usahnya nyawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Israel itu pamit kepada Adam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada soal malaikat Israel kepada Nabi Muhammad. Setelah menyampaikan salamnya Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk menyawamu jika Anda berkehendak. Jika Anda tidak berkehendak, maka pujianmu kedatangan sekarang itu hanya zikir. Lalu jawab dari hanya satu. Ya Israel, faman diqali bin ba'di ya Israel. Aku kira-kira nanti bagaimana nasibnya umat-umat itu. Subhanallah. Jadi terus dari dahulu yang diperintahkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan kalau dipikirkan umatnya dan maka jika melihat hal-hal seperti ini, kemudian penggunaan dan perintah Nabi, kemudian anjuran-anjuran, larangan-larangan, benar-benar harus kita perhatikan. Karena itu semua yang insya Allah akan diingatkan kita. Dan itu yang akan menjadikan kita semua bahagia dalam kehidupan. Masalah Rajab sekarang, ya. Masalah Rajab sekarang, seperti yang dikatakan, ucapan dan istighfar, dibaca ini pada
mengambil waktu sampai yang sama. Kita baca 7 kali pagi sore hari, dijamin tidak akan lah. Nabi mengatakan seperti ini akan yang mengaku Nabi Muhammad SAW meremehkannya. Kita menganggap bacaan tersebut tidak penting. Kemudian kita ini mengatakan kenapa begitu? Karena kamu tidak pernah mengikuti Muhammad SAW. Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran keutamaan dan kemuliaan daripada istighfar tersebut dengan mengatakan faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu 'alaikum bidrah daripada istighfar yang dikatakan akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian akan diampuni dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan rezeki. Ini ada keutamaan dan istighfar yang mana diperintahkan selalu oleh Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau sendiri Muhammad, manusia yang suci, yang mana dunia seisi tidak akan kecuali untuk Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sendiri mengatakan inni la astaghfirullah fi kulli yawmin wa lailatin 70 marrah wa fi riwayat 100 marrah. Nabi Muhammad sendiri mengatakan aku tidak pernah luput setiap hari istighfar meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala 70 sampai 100 kali. Nabi Muhammad sing gak duwe dosa, gak duwe salah, duwe kita Muhammad. Dan kita ini sekarang siapa? Dikandani para kita rezeki kita tidak lancar. Orang yang tidak punya keturunan, obatnya satu yaitu adalah istighfar. Loh kok sampai ngomong ngono? Nggih, daripada Al-Qur'an. Daripada Al-Qur'an yang telah tadi dikatakan diamankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqultu astaghfiru innahu kana ghaffara yursilu as-samaa'a 'alaikum bidrah wa yumdidkum bi amwalin tak rezeki tak ampunan. Jadi di amwalin bagi. Nah kok tiap yang sekarang ini gak duwe anak bingung. Kok betul gak ada keturunan, kemudian bingung. Kemudian lari mikir kok goblok. Lu sampai musuh di akhir daripada ayat. Tapi hasilnya mungkin kata Kak duwe rezeki juga seperti itu. Orang ini itu pesugihan dan macam dari Muslim apa yang Nabi Muhammad SAW dari otak kita riset berarti cuma yang salah. Apa apa masih daunnya ini kemudian kita insya Allah dengan kita sendiri di dalam bulan Rajab pertama karena dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwasanya siapa orang yang di dalam bulan Rajab dosanya akan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin.
اليمين ما تهون به علينا ومتعنا بأبصارنا واجعل دعوتنا واجعل الفارس منا واجعل ثارنا على وانصرنا على الجنة وعلى من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا تبلغ علمنا ولا تسلط ولا علينا تلد علينا ما يعلمنا الله ونعم الوكيل لنا عظيم الله بالمعنى الحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.